Масала, керстанаха а, Оьрсийчоьно вай инзаре дукха Ӏеламнах байъина. Вай я уггар лахара 4000 Ӏеламстаг вийна цара. Цу оьрсийн наха. Таханлерчу дийнахь Ӏеламнах буьтуш бац цара, байа а ца бойуш. Шайна вохкавелларг Ӏад дуьту цара, шайна тӀе, шайна дезарг дуьйцуш верг, шайна муьтӀахь хила бохуш верг Ӏад дуьту цара. Амма шайна дуьхьал ваьлларг, шаьш харц хилар тӀе Ӏад дуьйцуш верг, иза воь цара. Цундела, масала, Ленинас хӀун аьлла? Ша дарже ма веана. Цо аьлла, аш шайн гӀуллакхаш муха къастадо аьлла. ШарӀаца къастадо аьлла. Имамаш, къедош къастадо аьлла. Цо омра дина, ша волу Ӏеламстаг хьалахьой, ве аьлла. Ша волу Ӏеламстаг хьалахьийна вийна. Цу кепара тӀаккха царна атта хилла и нах галбаха. ХӀунда? И мегаш дац шуна. Керстанехан эскар юкъа ваха мегаш дац, ламаз де, хӀара ширк ду, ала стаг ца висина. Цара ша болу Ӏеламнах байъина дела. Хьарам-хьанал ала ца висина. Хьехам бан стаг ца висина, маьждигаш дӀа а даьхна цара, Ӏеламнах цу чохь хилла болу байъина цара. Цу кепара иштта дӀабахарца, и Ӏеламнах дӀабахарца, масала, Ӏилма дӀадахана. Ӏилма дӀадахар бахьана долуш, нахана хӀумма ца хаьара. Нахегахь Ӏилма дацара. Ӏилма ца хилар тера нах жехӀилий чу эга. И ду. ТӀаккха цундела нах цара атта шайн эскарш юкъа бигара. ТӀаккха шайн тӀемашка дӀа а хьовсабора. Масала, Афган тӀом болчу хенахь, дуккха нохчий ихха цига тӀаме. Амма Афганица тӀом бечу хенахь Оьрсийчоьно цу бухахь берш муьлш бара? Бусалба нах бара-кх. Аьлчи, бусалба нах байа бахьана хуьлуш бу-кх тӀаккха бусалба нах керста нахеций, церан эскарх дӀа а кхетта. И Ӏеламнах байар бахьана долуш, цаьрга ала да ца хилла, и мегаш дац шуна. Муха шу кхарна дуьхьал довла дезаш ду, хӀо эцарна дуьхьал ца довлуш. Афгане вахана бусалба нах байа ца беза ахь. Ахьа хӀара мухӀле, хӀара керста стаг вен веза ахь, ала Ӏеламстаг витина вацара цара. Вийна. И ду и цигахь дерг. Цундела боху хӀокхо: «وذهاب العلم ذهاب ذلك كله». Ӏилма дӀадахар, иза шадерриге дӀадахар ду. Иштта, «وذهاب ذلك كله ذهاب العلماء». И шадолу Ӏилма дӀадахар хӀун ду? Ӏеламнах дӀабахар. Цундела Ленинас атта дӀадерзийна и хӀума. Шайн гӀуллакхаш Ӏеламнаха къастой до, Ӏеламнах байъал. Цундела Ӏеламнах байарца дӀадолуш ду иза.